Landirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyana-siyana zochitika dziko lathu lino la Malawi. Timavumbulusa zisisi zobisika, timabweresa nkhani zosiyana-siyana pano pa Lahiri KTV. Tapangani like komanso osayiwala kupanga subscribe. Ayi musipira kupanga be maplani awa ndi awa. Odi zisankho ziberedwe kumabe diso lathu lili konko. Ifeso akumulanje tikuyang'ana kumeneko. Moti panopo mene ndikufotokozamu izikunena inezi ndizoona zokha. Machine as mathematics kulilongwa na athawisa kumene kumagadira nyamata wina ake abonika lindo pakati apana fotokoza kuti kunyeri yakayachani pacha kunali machine amagadira nyamata wina. Machine aja anasamutsidwa ena ali kudowa ena ali kunyumba kwa babu Kamisa kuluchenza. Every weekend Andrew Mpesi, Annabel Ntalimanja, Mpaso Nsambo, Chimwendo Banda, Jesse Kabwera, Kolini Zamba ndi azikhali ng'oma. Every weekend amapita kunyumba kwa babu Kamisa. Anthu akuluchenza ndikupemphani mukhale cheru. Ndipo mukhale cheru. Ndipo kuluchenza sigawa maswiti. Nyumba imene ikanango yatsidwapo basi. Ikanango yatsidwapo chifukwa anthu akumwera akudzudzikaso kwambiri chifukwa cha boma limeneli. Kufa ndi namondwe zambiri zochitika njala sakusamalidwa. Ndiye anthu akuluchenza musalolere kunena kuti anthu awachoke uko kusunga machine as mathematics kunyumba kwa babu Kamisa. Never. Pangapo ni kanthu anthu akuluchenza. Ndimakudziwa ni bwinobwino simagawa kamba. Iniyo ndiye simagawa kamba. Simasekerera zopusa. Magali moto akadutsa akamadusa awa kwa agenda kwa aphwanya magalasi. Andrew Mpesi, Annabel Ntalimanja, Mpaso Nsambo, Richard Chimwendo Banda, Jesse Kabwera, Kolini Zamba ndi zikhali ng'oma. Every weekend amakhala ali kunyumba kwa babu Kamisa. Kukonza apa ndi apa. Ndipo ndikupasirani dzina la munthu wina amene wapanga install. Anapanga install machine amenewa. Zina aje ndikupasani ndione pa chat pa ma message yake bwino ndione pa chat pa. Ndikupasani dzina la munthu amene anachita install machine amenewa. Anakwatira pajandani ndikirani ndikupasireni posachedwa. Nasira Banjira anapanga install machine ndi Patrick Kanjirika anakapangira install machine ya wamene wa mathematics kwa Tsimbipiri ku area 49. Ndipo ndiye anasegolera timu yonse amene ya IT. Patrick Kanjirika amagwira ntchito ku Zambia ku Madi Choice. Amene Patrick Kanjirika komanso wagwira ntchito kujani ku Liquid Intelligence ko Technology. Anakwatira Tapiwa Mwanza wakulutsaka pano pa makhala gweya wing amene anapanga install machine as mathematics. Amene anapangira machine wa install kunyumba kwa Tsimbipiri. Patrick Kanjirika amene ndamene anapanga zonsezi. Nepano machine aja anasamusako alikuwa babu Kamisa. Weekend ina yonse amapita kumene kwa china Kolini Zamba, azikhale, Jesse Kabwera, Chimwendo, Andrew Mpesi amapita kumeneko every weekend. Ndando amulucheza musagawe kambayi. Pajati mabusa moto tu. Ubusire basi. Akungochita spark pena paje basi. Aphulika amene. Ni subscribe pano pa Lahiri KTV kuti tizikupasirani nkhani zosiyana-siyana. Lahiri KTV siya chipani china chilichonse ndi bungwe la lokha longozi imira pa lokha. Sitimathandizidwa ndi chipani cholamula kapena chosusa. Tilibe udani ndi mtsogoleri wina aliyense omwe ali kunja kwa boma kapena kulimbikitsa uchigawenga. Ayi sitipanga zimenezo.
ife Lahiri KTV sitisapota chipani china chilichonse, timalemekeza atsogoleri a dziko lino la Malawi. Lahiri KTV ndi wireless mbambande, ipangeni follow.